Bèl bonswè, manmay ka gadé nou anlè Zouk Télévision. Mèsi ankò dè risivwè nou lakay zòt. Dézyèm paj listwa épi Jude Duranty, bèl bonswè. Bèl bonswè, mwen kontan mwen la. Ben wi, man ka sipozé, paskè ou ni anlo bagay ankò pou di nou. Alò, yè nou kité kò nou asou konkou la chanson kréyòl, dé bagay kè ou pa ka alé ankò. Mé konkrètman, piskè ou palé nou jis kou mwen dé, ou rivé monté Chèlchè, man ka sipozé kè ou fè lé kolèj, lé lisé, kanmenm, asiré pa pétèt. Èskè adan tout pasaj-tala, ou tonbé asou, paskè ou té tonbé anlè an bon mèt lékòl, èskè ou rivé trapé dòt pwofésè ki ankourajé zòt adan lékòl-la pou kontinié? Wi, alò, mwen ni an anèkdot an patikilié ba an pwofésè anglé. Mwen té enmen madanm-tala anpil, Man Viviès. Mé jistèman, mwen trapé an bab osi, épi dé konpè. Oh là là, ou ka trapé bab épi tout moun. Wi, non, mwen trapé an bab épi an konpè mwen. A, épi an konpè'w. An konpè mwen. Paskè ou té enmen métrès-la plis ki... Non, non, mwen pa sav sé ki sa, mé misié té, ou sav, a lépòk, métrès-tala té ka mété fo chivé. Épi misié pa té ni bon nòt épi métrès-la. I pa té enmen métrès-la. Épi boug-la, nou té trè bon konpè, en. Mwen té vrèman bon konpè épi misié. Mwen pa di non'y, mé bon, nou té trè bon konpè. Nou té trè bon konpè. Épi misié pran, misié alé, épi i ékri anlè kayé tèks-la, man entèl, tèt koko sèk, ba yo. Épi i siyen anba'y Duranty. Alò, a lépòk, sé té Lortho, dirèktè-a ki vini, dirèktè-a, donk, sa fèt le wikenn, épi le lendi, mwen ka antré, antré bien nòmalman, nòmalman. Épi yo ka di mwen, vous êtes convoqué chez monsieur le directeur. Mwen ka alé, dirèktè-a ka mandé mwen, monsieur Duranty, je suis pas content de vous, bagay kon sa. Pourtant, vous paraissez quelqu'un de bien gentil, bagay kon sa, mais pourquoi vous avez écrit ça ? Lè misié di mwen, pourquoi vous avez écrit ça, mwen soté, mwen di, mais de quoi s'agit-il ? I di mwen, de quoi s'agit-il ? Vous faites semblant, vous ne savez pas. Piskè boug-la ka akizé mwen, mwen ékri Duranty. Mé wi, épi ou siyen non'w. Épi boug-la ka montré mwen kayé tèks-la. Mwen ka di, épi Jude Duranty, mé mwen di boug-la, sa sé pa, mwen pa ékri kon sa, kwa. Mwen pa ékri, sé pa ékriti mwen ki la. Épi misié té sipè, ki manniè di sa, psikològ, tou sa. I kriyé tout, i di mwen, quels sont les copains que tu as ? Mwen ba, bien si, mwen ba, mwen té ni twa bon konpè. É nou té ka fè lé kat san kou, mwen ba tout non sé twa konpè-tala. Épi i kriyé yo tout. I kriyé yo tout. I kriyé yo tout, épi konpè-a, éfèktivman, i rikonèt ke sé li. Mwen pa di mwen, anfen, i santi ke sé té li. Finalman, i avwé ke sé té li, kwa. Bon. Bref, antouka, sa, é dépi jou-tala, mwen ka di'w, é sa rivé mwen an sizyèm, en. Dépi jou-tala, mwen mété tibwen zafè konpè-a la, mwen mété, paskè mwen té enmen ni anpil kanmarad. Mé mwen mété an... Ou mété an fren anlè sa. A wè, wè, mwen ralé an fren alivié-a, zafè konpè-a. Mwen té ka frékanté moun, mé sa té vrèman désivrè mwen, paskè mwen di'w, nou té ka alé, nou té ka fè anlo bagay ansanm. Alé volè mango, alé, lé maten, nou ka alé kouri lé maten, nou ka wè pié prin, manmachen-an la, nou ka alé benyen Lido. Non, mé vrèman, sa té vrèman, Sa désivrè'w konplètman. Sa désivrè mwen, épi bon, mé ou sav, sé bagay-tala. Sa ka fòjé'w. Sa ka fòjé'w, épi dépi sa, mwen vini, mwen toujou ni anpil kanmarad. Mé kon défen papa té ka di, sé lé bon zanmi, sé asou an lanmen ou ka konté sa, kwa. É donk, vwala, mwen trè fidèl, kon yo ka di, an amitié, mé sé vré ke i ni dé moun, mwen... Ou ka konté yo, ou ka konté yo. A wi, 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 vwala. Alò, nou wè an foto ta'w épi sè'w asou la rèlijyon, lè ou té ka fè kominyon. La osi, lédikasyon rèlijyèz, sa été enpòtan. Alò, mwen fè skout. Alò, lè mwen té Sitwon, mwen té kè Vayan, Vayan. Sylvia Hervé. Ah, rien n'est possible. Wi, wi, wi. Dayè, mwen ka chonjé, bon, i té ni dé, bon, a lépok, mwen frékanté dé moun kon Duverger, dé moun kon sa, vréman, sé té on, é Lugo, Georges Lugo, ki té, bon, misié osi ja pati an péyi san chapo, i pa la. Mé sé té chef kè vayan mwen. Sé sa. Donk, mwen rété adan mouvman-tala. É mwen toujou, dayè, mwen toujou resté bò lé mouvman katolik. Wi. Apré, lontan apré, mwen frékanté le MRJC. Wi, le Mouvement Rural de la Jeunesse Chrétienne. Wi, Mouvement Rural de la Jeunesse Chrétienne. Donk, mwen toujou resté. Sa sé té épi le père Zahir ou le père Zabulon ? Épi le père Zahir. Zahir. Ah wi, Georges, pou mwen, andidan lavi mwen, Georges, vréman, sé on moun, sé li ki mayé mwen, dayè, ki mayé nou. Ah wi, paske ni dé moun. Vréman, Georges té on, mwen té enmen misié anlo paske sé té on labé trè patikilié, déja Schœlcher, i té... Ah, i té ka révolisioné anlo bagay. Bon, i té labé kominis. I té on moman osi anlè lis élektoral. Wi, wi, i té la, i té éli. Bon, tout moun ka di, bon, sé on labé kominis. Bon, bref. Mé, bon, mwen, Georges, vréman, sé té, mwen té enmen labé-tala anpil, épi misié fè nou fè dé bagay, ouvè zié nou, kwa. Sé sa. Vwala. Donk, é apré sa, ou pati o lisé ? Mwen pati o lisé. Alò, mwen ka ba'w kanmenm on anekdot Schœlcher asou kolèj-la. Wi. Apré sa rivé mwen, mwen té ni Mondo an gwoup Les Abeilles de Fon-Layé. Wi. Ni on jou, on dimanch, nou patisipé lafèt Fon-Layé, épi mwen té adan chanté Oswald Durand, Ti zwézo, ti zwézo dan bwa ki tanpé kouté. É sé on chanté ki trè tris dayè. Épi mwen té powèt-la ki té ka alé mandé lanmen Choukoun, paske Choukoun sé on fanm. Sé sa. Lè mwen rivé an kolèj-la, lè mwen rivé an kolèj-la lendi maten, Choukoun, Choukoun, alé wè. Choukoun, dayè, tout moun ka kriyé mwen Choukoun. É Gisèle, tjenbé'w bien, mwen ni tifi mwen an Frans, ni apéprè 5 an. Mwen ka alé Bordeaux, mwen ka sòti an gar-la, mwen tann Choukoun. Sé on boug sa ka fè omwen 35 an mwen pa té wè misié, lè ou ka kriyé mwen Choukoun, fòséman mwen gadé, kwa. Épi sé ke figi'w pa chanjé. Épi, donk, ni dé moun, alò, ni moun ki ka kriyé mwen Choukoun, an jénéral, mwen ka mété ke sé on boug Fon-Layé oubien sé on moun ki jwé baskèt épi mwen, paske mwen jwé baskèt o Good-Luck. É sé vré ke ni dé kanmarad ki ka kriyé mwen konsa toujou, mé bon, é sé sa, sa osi ba mwen lokazion ékri on liv asou non Savann, soudnon Tinon, paske asé nayivman, mwen té ka kwè ke sé Fon-Layé sèlman yo té ka ba moun non. Paske Fon-Layé, dépi ou brennen mal. Ou pri an sa. Dépi ou brennen mal. Ou ni on batèm ki fèt. Dépi yo brennen mal, yo ka ba'w non. Mé bon, mwen fè on travay asou sa, é sé vré ke, é pandan mwen té ka fè travay-tala, ou sav, délè lè ou adan on pwojé, i ni dé bagay ki ka vini anlè'w, i té ni on gran nonm, misié ja mò, Roger. Roger té ka kouté Avis d'obsèques tou lé maten. Pou i té pran lé ti non. Épi pou i pran lé maten. I ba mwen 2500 non ke mwen mété, ti non. Ti non ke mwen mété adan liv-la. Donk, vréman, sé dé bagay ki èkstraòdinè. Bon, lè mwen ka kouté Avis d'obsèques ankò, bon, délè mwen ka ri. I ni on séri ti non toujou. I ni dé non. Délè ou ka mandé kò'w, moun-lan ki a lantèn-lan, ki manniè i ka fè. Pou i mété kò'y o sérié, pou i ba ti non. Wi, vwala. É sa enpòtan paske menm lè paran mwen mò, paske paran mwen pandan, o Sitwon, ni moun ki pa konnèt ke sé Duranty Alexandre Joseph, en. Paran mwen, tout moun té ka kriyé'y Sou lkou. Paske ni on fwa i té trapé an bab épi on boug, épi mwen di'w paran mwen té ni, i té ni on sèl janm, épi i té ni on kann. Épi boug-la, kòm boug-la, ki manniè di sa, misié wè paran mwen fim bagay kon, konsi i té lé bat boug-la. Paran mwen fout on kout baton, pim, épi on sou lkou. An sel kou i bay. An sel kou i bay. É donk, yo kay sou kou. Alò, dépi sé boug-la ka wè mwen, dayè, yo ka wè, ou sou kou. Donk, ou sav, sa sé manmay Latrenel. Donk, sé manmay Latrenel. Lè an moun kriyé mwen an sel kou, mwen, sa sé an manmay Latrenel. Épi lè yo kriyé'w Choukoun, yo sav sé manmay Fonlay. Egzaktéman. Bien, é alò, Choukoun, di mwen. Wi. Donk, ou fè lisé. Wi. Alò, man alé lisé Schœlcher, mé man fè an lanné lisé Schœlcher, épi man alé lisé teknik apré. Man fè an lanné la, mé bon, la, kon yo ka di, sa pa té pou ou. Sa pa té ka alé mwen. Anfet, apré, man alé lisé teknik. É la, sé ou ki té ka chanté, Choukoun, en? Ében, man té, non, la, man té lisé teknik, jisteman, alò, kisa ki fè, alépok, épi Serge Domi. Sé pou sa ou té anvi alé lisé teknik, paske lisé Schœlcher té two, wi, wi, two, non, non, té ni an bagay solid la. Bon, mwen té ni Raphaël Confiant, pa egzanp, misié fè anglé ba mwen, lè mwen té, paske man fè an sik, tjenbé kò'w bien, sekrétarya médikal. Donk, mwen sé an sekrétè médikal. Ou sé an sekrétè médikal. Piske mwen fè an bak F8. Sé sa ou té réyelman anvi fè. Wi, wi, mé anfet, mwen té ka zonnzolé, épi mwen chwazi sa. Mwen chwazi bak sekrétarya médikal, mwen ni an bak F8. Épi, bon, mwen travay lopital pandan 2, 3 an, anfen, menm pa 2, 3 an, an lanné, mwen té ka tounen, yo ka mennen fè dé ranplasman toupatou. Épi, finalman, mwen alé anlè kanpis-la. Épi ou rikoumansé. Mwen fè 2 lanné, mwen trapé DEUG mwen la. Épi, an 81, lanné Mitterrand, mwen ka antré lanméri Schœlcher. Mé mwen antré lanméri Schœlcher an manniè bizar, entre guillemets, piske an 80, i té ni an siklòn, an bagay kon sa. Épi yo té ka chèché moun pou tiré zòdi, bagay kon sa. Mwen alé, piske... Mé wi, sé bénévòl, yo ka édé lapopilasion. Épi ni an boug ki di, a wè, ki manniè, ich, paske manman mwen té ka travay osi kay Bertrand, a lépok. Ki manniè ich Georgette-la, misié ni bak li, poutji yo ka voyé'y ay tiré kochonni. Ay tiré kochonni, ben, bref, ou ka konnet sé moun-lan. Épi finalman, ni an madanm ki té ka okipé di bibliotek-la, manzel té ka pati Giyàn. Épi boug-la mandé mwen, es sa ka entérésé mwen? Mwen di wi. Mé wi. Mwen di wi. Épi tout bagay klè. Épi mwen antré, sé konsa mwen antré an bibliotek-la. A lépok, bibliotek-la té o CNS. Wi, o sant notik-la, wè. Adan 40 met karé, tjen, yo ka, adan 40, wi. Man ka sonjé, sé té a létaj. Sé té a létaj. Man ka sonjé. Donk, mwen rété la. Donk, tou lé swè, mwen té ka pran tab, mété déwò. Non, sa té bien, sa té vréman, mé sa té, épi mwen rété la, mwen rété la jiska 86. Épi Bertrand, ni an moman, i ni, ou sav, i ni kat enspektè dé bibliotek an Frans. Yo té vini vizité lé bibliotek. Vizité, épi boug-la di konsa, mé non, an gran vil kon Schœlcher, pé pa ni an bibliotek, pé pa ni an bibliotek konsa, sa, non. Misié Lemay di, non, non, pa ni pwoblem, de tout fason, nou ni an téren la, nou ka mété sa la. Épi té ni, ou sav, té ni sé lojman de fonksion. A lépok, dayè, Georges Devassoigne, tousa, té ka abité. I di, la, ni an téren, é man ni an bagay la, é man ni an koté la, man ké mété bibliotek-la. I kouri dèyè sé moun-lan. I kouri dèyè sé moun-lan, épi sé la i mété bibliotek-la. Bon, bibliotek-la rété. Avan Lespas Wozna? Bibliotek avan Lespas Wozna. Avan Lespas Wozna. Bibliotek-la rété, ben, anfet, sé té lé lojman de fonksion, yo aménajé sa. Sa té entérésan paske bibliotek-la vini an moman, mwen té ni pré de 400 met karé. Wè, wè. Bon, épi, dan le tan, lé manmay té ka li, té ka vini, lé frékantasion té enpòtan. Sa té, épi malérezman, ni anba Almont, i ni dé andikapé ki té ékri an let salé pou di konsa ke, wè, bibliotek-la pa aksésib. Éfektivman, lè ou rivé la, ou pa té pé monté leskalié-a. Alò, misié désidé ke, bon, ben, nou ké déplasé, épi nou ké mété Ozna. Sé sa. Bon, a lépok, mwen té di misié konsa ke sa, sé pa tan, menm si la té pi gran, mé sa pa té an bon bagay, paske prèmièman, nou té lwen lékol-la, paske sé tjanmay-la té ka sòti an lékol-la, yo té ka vini an bibliotek-la, avan yo té alé pran bis yo. Sé sa. Mé la, bon, ben, lefet ke yo mété nou a Pèpèt, ben, sé sa, frékantasion-an bésé. Wè, wè. É nou vini ke nou té an bibliotek pou moun ki ni loto. Sé sa. Ben, sé té jandam ki té ka mennen ich yo, wè, wè, moun ki ni loto, bon. Mé la gros popilasion ki té ni bizwen pa té ka vini ankò. Wi, la gros, paske, man di'w, lè yo té ka sòti lékol, an plis, nou té vréman adan an espes de krezé, nou té an kafou, piske té ni lékol matènel la, té ni sé dé lékol-la la, nou té vréman... Épi, bon, koté lapisin osi, paske... Egzaktéman, pisin-an pa lwen, donk nou té vréman adan bon lié, kwa. Sel bagay, éfektivman, nou té a létaj. Wè. Anfen, mwen té ni létaj épi anba osi, piske mwen ka sonjé, mwen té fè an sipè, ni moun ka palé di sa toujou. Mwen té fè an ekspozision sur le cochon. É a lépok, mwen té la toujou, mwen té mété le cochon dans tous ses états, non, mwen té fè des expositions sur le cochon, épi mwen ni an konpè mwen, an kouzen mwen ki ni an porcherie, mwen té anrejistré bri kochon. Bri kochon. Donk, lè sé moun-lan té ka vini wè ekspozision, yo té ka tann bri kochon. Wè. Épi a la fen, yo té ka pran an mòso janbon. Mwen té glasé, épi an ti koko neg. Non, sa té vréman, ni moun ki, jiska prézan, an ti glasé épi sik pa anlè'y. Ni moun ki ka palé mwen di bagay-tala toujou. Mé bon, sa, sé té vréman dé bagay dinamik où moun-lan té ka vini wè an ekspozision, i té ka wè liv asou kochon. Sé té an ekspozision vivan. Sé té an ekspozision vivan. Vwala. É ou té prédestiné a métié-tala, bibliotékè ? Non, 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 pa vréman. Non, sé vré ke man pran gou, piske man pasé, éfektivman, lè, kouman di'w, madanm-lan té ka pati, man té ni opòtinité-a. Man pasé, pandan man té anlè kanpis-la osi, i té ni an préparasion du CAFB. Le CAFB, c'est le certificat d'aptitude à la fonction de bibliothécaire. Man pasé diplòm-tala, é prèmié lanné-a, man pasé lékri-a isi-a, épi loral-la, ou té ka alé pasé an Frans. Man alé Pari, bon, sa pa maché. Épi lanné dapré, man alé Villeurbanne, é man réyisi, é man andidan, é sé an diplòm ki té ni pliziè, ki manniè di sa, pliziè opsion. Sé sa. Man pran opsion lecture publique, ou té ni lopsion lecture publique, lecture jeunesse, épi discothécaire. Bon, man fè lecture publique. Sé sa. É donk, dépi sa, donk dépi 84, man adan, épi lè man pran diplòm mwen, man vini frékanté dot asosiasion de bibliotékè kon la MPLD, l'Association martiniquaise des professionnels du livre et de la documentation, épi l'ABPM, anfen, l'ABM a lépok, ki vini l'ABPM, l'Association des bibliothèques publiques de Martinique, piske, ki manniè, i vini l'ABPM, piske non selman nou té bibliotek minisipal, mé lè nou entégré la bibliotek Schœlcher, ki pa an bibliotek minisipal, Wi, sé sa. Entre parenthèses, Fodfrans pa an bibliotek minisipal. Non, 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 menm si Césaire sé té an gran machin, i pa janmen ni bibliotek minisipal. Bon, sa sé an espes de bagay ke... Kon bibliotek Schœlcher té la a koté. Kon bibliotek Schœlcher té la, bon, ben, mé Fodfrans pa ni bibliotek minisipal. Sa sé an konsta. Sé an konsta. É an konsta véridik. Vwala, donk, bon, mé sé vré ke man fè an karyè andidan le liv é an bibliotek. Man goumen anlo, en. Sé vré ke man trapé. Sétadi ou révolisioné la bibliotek ? Non, man trapé dé désepsion paske nou té ni dé pwojé, pa egzanp, pou Schœlcher, ki pa suiv. Déja pou yonn, prèmié-a, i té ni, la kolèj-la yé la, i té ni an pwojé ki té ja avansé anba Bertrand. Mé lè Bertrand sòti la, épi Almond rivé, i di non, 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 mwen lé fè an bagay pi gran. Épi pi gran pa janmen rivé. Pi gran pa janmen rivé, kwa. É nou alé an Frans, man alé wè dé bibliotek an Frans, Évry, anfen, bref. Épi, bon, sa pa janmen fet, kwa. Wè. É man pati, sé vré ke sa té tibren... Sa ba'w an ti gou, i anmè, i anmè toujou. Wi, sé an gou anmè toujou, mé bon. An gou fiel. É sa dotan pli an gou anmè paske anba, apré Mitterrand, i té ni lajan pou konstwi bibliotek. Jòdi jou pa rété. Mé a lépok, té ni lajan. Pou té, anfen, le ministère de la Culture té ka ba moun balan pou sa, mé bon, nou... Et à présent, c'est le numérique, hein. Ah oui. Non, mé bagay-la, anfen, bref, man pa adan métié ankò. Mé de tout fason, métié-a chanjé osi. Wi, osi. Métié-a chanjé, épi bon, man ka di osi, kon man ka di, nòmalman, Matinik, fodré ke lé architek té pansé an bibliotek ki an manniè pi ouvè. Paske bon, nou an Frans, mwen dakò, mé mwen pa sav, mwen, nou ni... Fok té adapté a réalité. Wi, paske lè ou an Frans, yo ka di kon sa ke moun an Frans ka li plis. Sé tibwen vré, paske kwa, moun-an frèt, i ka rantré adan bibliotek. I chofé, i ka li. I chofé, i ka li. Donk, Matinik, fok ou té mété'y an ouvèti. Fodré nou té réfléchi asou sa pou nou ni an, bon, lè ou ka gadé médiatek Lanmanten an, bon, i ja ni plis de 20 an. Sé sa. Mé sé vré ke fodré réfléchi asou sa pou ni dé bagay ki dépi tjanmay-la, dépi, man pa sav, dépi latit, la matènèl, i ka frékanté bibliotek-la, jistan i alé linivèsité. Tjenbé Langou, nou kay pran lang pou dèmen pou nou kontinié adan la pati artistik. Nou té di nou té ké fini épi an mizik oswa, mé nou kay kité mizik-la pou lot bout simenn-lan. Nou ka pran lang pou dèmen. Pa ni pwoblem? Pa ni pwoblem. Alé, nou ka pran lang pou dèmen pou kontinié asou listwa Jules Duranty.